Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da maalesef içinde Türklerin de yer almış olduğu büyük bir dolandırıcılık çetesi çökertildi. Özellikle Alman emeklileri telefonla arayarak kendilerini polis, komiser vesaire gibi tanıtarak bu insanları korkutan ve paranızın bulunduğu bankada memurlar paranızı her an çalabilir diyen, paranızı çekin bize getirin diyen, insanları bir şekilde ikna eden, ikna kabiliyeti yüksek olan bir çete çökertildi. Bir ayağı Türkiye'de bulunan bu çete çok iyi Almanca konuşan insanları seçerek kurbanlarını ağına takıyor. Bununla ilgili olarak bugüne kadar yaklaşık 300 bin euro dolandırıcılık yapan bir kişiyi yakaladı. Ardından da bu paraların ne olduğunu, nasıl bir teşkilat kurduklarını çorap söküğü gibi ortaya çıkardı. Bakın, bu konuyla ilgili olarak Almanya'da yaşayan Hamdi M. adlı kişi ticari çete dolandırıcılığı yaptığı gerekçesiyle cezaya çarptırıldı. Peki bu kişiler kurbanlarını ağlarına nasıl takıyorlar ve neler yapıyorlar? Lütfen bunu sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Olmaz demeyin arkadaşlar. Bir gün basiretiniz bağlanır, bir şey olur. Başınıza Allah korusun böyle bir şey gelir. Bakın. Türk çağrı merkezlerinden yaşlı emeklileri arayan bu hokkabazlar, dolandırıcılar, K4 soygun departmanından arıyorum, ben komiser bilmem kim diyorlar. Ardından mağdurlara çeşitli hikayeler anlatıyorlar ve mağdurları inandırıyorlar. Şimdi bu konuyla ilgili Münih'te 66 yaşındaki bir Alman bakın nasıl ifade veriyor. Diyor ki bütün gece beni aradılar. Anlattıkları her şeye inandım ve çok korktum diyor. Mağdur dolandırıcılar tarafından Şehir Bankası'na gidiyor. Birikim kasasında bulunan 48 bin eurosunu çekiyor ve getiriyor. Parayı ve 100 gram külçe altını Cumhuriyet Savcılığı'nın koruma altına alınması için dolandırıcıya teslim ediyor. Sözde adamlar Cumhuriyet Savcılığından, işte polisler bunlar, geliyorlar, onun parayı saklayacaklar. Şimdi çete bunun için bir kurye kullanıyor. Bu kuryenin adı Hamdi M. Türk. Lojistikçi diyorlar bunu, çetenin lojistikçisi. Mahkemede nasıl ifade veriyor bu dolandırıcı? Bakın, Hamdi M. diyor ki her zaman Bremen ya da Berlin'e giderdim. Karşılığında ise 500-700 euro alırdım. Kurbanların paralarını alıyor, çeteye getiriyor. 500-700 euroya bunu yapıyor. Münih başta olmak üzere pek çok yerde bu dolandırıcılığı yaptım diyor. İlk başta bunun bir dolandırıcılık olduğunu bilmiyordum diyor. Bu işi Türkiye'den bir arkadaşım için yapıyordum. Bu paranın ısıtma ve elektrik faturalarıyla ilgilenen bir çağrı merkezinden geldiğini söylediler. Olayın aslını öğrendikten sonra devam etmek zorunda kaldım diyor. Çünkü paraya ihtiyacım vardı. Bak dolandırıcıya bak, hokkabaza bak, bak alçağa bak. İnsanları dolandırdığını açık bir şekilde ifade ediyor ve paraya ihtiyacım vardı diyor. Peki bu soruşturma sonrasında az önce anlatmış olduğum yaşlı Alman'ın sadece parasının bir kısmı ödendi, ancak Alman korkuyu ve psikolojisini düşünün yaşamış olduğu neler var. Şimdi bakın değerli izleyicilerim, özellikle çağrı merkezlerinden biz şuyuz buyuz diye Türkiye'de çok sayıda dolandırıcı var, bunu biliyoruz. Şimdi bu dolandırıcılar uluslararası bir statüye getirdiler kendilerini. Çok iyi Almanca bilen, Almanya'da yetişmiş olan insanlara çağrı merkezi adı altında bir yere topluyorlar ve bunlara dolandırıcılık yaptırıyorlar arkadaşlar. Telefonla insanları ikna edip paralarını birilerine verdiriyorlar. İşte anlatmış olduğum olay da aynen bu. Aman sizsiz olur. Yok biz savcılıktan arıyoruz, yok şuradan arıyoruz, buradan arıyoruz diye. Sakın ola ki ne paranızı ne de başka bir değerli eşyanızı falan verin arkadaşlar. Hiçbir savcı, hiçbir polis size gidip bankadan paranı çek bana getir demez. Senin hakkında bir şey varsa bankaya gider el koyar. Bu kadar basit. Seninle bir işi yok.
Hiç kimse size telefon açıp aman şuraya şu kadar para gönder. Ne polis, ne savcı, ne de resmi bir görevli bize şu kadar şuraya, şu adrese, şu banka hesap numarasına para gönder der. Böyle bir şey yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok arkadaşlar. Size bir mektup gelir. Resmi ise gidersiniz resmi kuruma, vergi dairesi ise vergi dairesi, savcılıksa savcılık, gidersiniz oraya. Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki olay, sakın ola ki, bakın hani bu hokkabazların olayını niye anlatıyorum biliyor musunuz? Beni izleyenler arasında emekliler olabilir ya da annesi babası ileri yaş grubunda olanlar olabilir, onları uyarsın diye. Türkiye'de duyuyoruz mesela, diyorlar ki sakın bunu çocuklarına söyleme, tehdit ediyorlar. O yaşlı insanlar da korkuyorlar. Acaba çocuklarımın başına bir şey mi gelecek de elinde avucunda ne varsa gidiyorlar bu insanlara veriyorlar. Bakın Türkiye'de çok çok ünlü, parası olan insanları bile dolandırdılar bunlar. Bunlar aslında aynı çete. Aynı çete. Bakın bu olaylarla ilgili olarak Türkiye'de medyada yer aldı. Bunlar insanlara telefon açıyorlar. Diyorlar ki hangi bankada hesabım var şu, hangi bankadan kartlarım var, bankamatik kartların şu, git diyor. Şu bankaya git. İşlemi yapana kadar telefonu kapatmıyorlar. Diyorlar ki şu IBAN'a gönder, şuna gönder, buna gönder diye işlemleri yaptırıyorlar, paraları alıyorlar. Bununla ilgili bir çete Şanlıurfa'da, bir köy arkadaşlar, bir köy dolandırıcılık yaptığı ortaya çıktı. Bu dolandırıcılar arkadaşlar yakalandılar ama bitmiyorlar. Bakın o kadar çok işi büyütmüşler ki ta Almanya'ya kadar bu dolandırıcılar var. Bunu söylerken, bu örneği verirken sakın Şanlıurfalılar yanlış anlamasın beni. Yani ben olan olayı anlatıyorum size. Böyle bir şey var arkadaşlar. Çok çok dikkatli olun. Özellikle Avrupa'da bulunan pek çok vatandaşımızın ne kadar dürüst olduğunu ben biliyorum. Ne kadar anlatılanlara inandığını biliyorum. İyisi de var, kötüsü de var. Ama bu insanların o ince noktalarını biliyorlar bu alçaklar. Telefon açıyorlar, korkutuyorlar. Hele hele Almanlar, tamam bizi Türkler yine artık bu videoyu izleyenler inanmaz buna. Ona inanıyorum. Sizden ricam şu, aynı zamanda bu videoyu paylaşın, birilerine de gönderin. Çevrenizde olabilir, yaşlılar olabilir ya da çok çok iyi niyetli insanlar olabilir. Telefon gelse her şeyini verebilecek noktada olan insanlar olabilir. Ya öyle şey olur mu demeyin. Var arkadaşlar, böyle insanlar var. Sizden rica ediyorum, lütfen videoyu gönderin. Her kim sizi telefonla arayıp para isteyip yok çocuklarınızın başına şu falan, direkt yapacağınız polise başvurmak, savcılığa, yani adli makamlara başvurmak. Bunun haricinde sakın ola ki cebinizdeki parayı, altınınızı, yok bilmem neyinizi sakın ola ki vermeyin arkadaşlar. Bu insanlar dolandırıcı, işte yakalanmış bak. Dolandırıcı hokkabaza bak ne diyor? Diyor ki ben diyor her gelişimde 500-700 euro para alırdım diyor. Kardeşim sen bu işi öğrenene kadar neredeydin? Madem insansın sen, insanlıktan nasibini almamışsın, ama niye gidip polise şikayet etmiyorsun bu olayı öğrendikten sonra, senin kurye olarak kullanıldığını gördükten sonra? Niye? Paraya ihtiyacın vardı. Senin olan paraya olan ihtiyacın dolandırıcılıkla mı gidereceksin? Bak insanların yıllardır biriktirdiği, harcamadıkları, hayatlarını bağladıkları bu paraları siz çaldınız, yediniz, alçaklar. Alçaklar. Aman siz olun. Paranıza sahip çıkın. Sakın ola ki kimseye gidip elinizde bu paraları falan teslim etmeyin arkadaşlar. Söyleyin mutlaka, çevrenizde bulunan insanlara uyarın. Uyarın. Değerli izleyicilerimiz, bu benzer olayla ilgili olarak bakın benim bir arkadaşımın başına geldi. Olay şu. Telefon açıyorlar. Diyorlar ki annesine, bu arkadaşımın annesine, senin çocuklarının bilmem ne terör örgütüyle alakası var. Eğer bize şu kadar para vermezsen senin çocuklarını tutuklayacağız diyorlar. Bakın. Kadıncağız da tabii mevzu çocuk olunca korkuyor. Elinde avucunda ne para varsa gidiyor bunlara bir şekilde elden teslim ediyor arkadaşlar. Ve bu dolandırıcılar da bakın kimin bankada parası var biliyorlar arkadaşlar. Yani bankalarda da bunların adamları var. Biliyorlar. Kadının parasını bunlar alıyorlar, çalıyorlar, yiyorlar. Tabii iş işten geçtikten sonra olay ortaya çıkıyor ama ortada hiçbir şekilde kimse yok. Yani arkadaşlar öncelikle kendimizi, çocuklarımızı, ailemizi mutlaka bu ve benzeri konularla ilgili olarak uyarmamız ve dikkatli olmamız gerekiyor. Kötü insanlar hiçbir zaman bitmedi. Dünya var olduğundan beri kötü insanlar var. Allah kimseyi karşılaştırmasın. Ayrı bir şey ama
bizim de tedbirli olmamız gerekiyor. Aksi halde inanın bana bu ve benzeri olayların sonu gelmeyecektir. İşte görüyorsunuz. Yaşlıları, Almanları, Türkleri hiç fark etmiyor. Herkesi ağlarına takıyorlar. Tuzak kuruyorlar resmen. Allah kötü insanlardan bizi, herkesi korusun arkadaşlar. Mutlaka bu videoyu arkadaşlar sevdiklerinizle paylaşın. Çevrenizde paylaşın. Uyarsınlar. Olmaz demeyin arkadaşlar. Herkesin başına gelebilir. Aman dikkatli olun derim. Bunun yanı sıra sizden bir ricam var. Arkadaşlar daha fazla insana ulaşabilmemiz için mutlaka videolarımızı beğenmenizi rica ediyorum. Like atmanızı rica ediyorum. Kanalımıza da mutlaka abone olmanızı sizlerden bekliyorum.